Roedd gan ddyn pwysig fab oedd yn sâl iawn. Clywodd oedd Iesu yn y dre nesa ac aeth i ofyn iddo ddod i weld ei fab a'i wella. Dywedodd y dyn, Iesu, mae fy mab yn sâl iawn. Gelli di ei wella. Plis tir di weld cyn i bod i'n rhy hwyr. Cer adra. Oedd y fab yn iach eto. Does dim angen i mi ddod i dy dŷ. Creda beth dwi'n ei ddweud. Roedd hi'n 1:00 pan ddwedodd Iesu hyn. Brysiodd y dyn adra. Credai bod Iesu wedi gwella ei fab a bod ar hyn a ddywedodd Iesu wrtho yn wir. Pan gyrhaeddodd adra, gwelodd ei fab wrth y drws. Doedd o ddim yn sâl. Roedd Iesu wedi wella, roedd y dyn mor hapus i weld ei fab. Gofynnodd y dyn i weision, faint o'r gloch wnaeth fy mab wella? Atebodd y gweision a dweud, wel, tua 1:00. Cododd ei wely, yn teimlo'n iawn. Roedd y dyn mor hapus, roedd yn credu'n Iesu a'i holl galon. Dwedodd wrth bawb sut roedd Iesu wedi gwneud ei fab yn iach, heb hyd yn oed ddod i weld